Komið sæl, kæru Eflingar félagar. Þetta annað myndbandið sem við tökum upp og sendum ykkur vegna yfirstandandi kjara viðræðna. Ég hvet ykkur til þess að horfa á fyrra myndbandið sem aðgengilegt á YouTube síðu Eflingar, þar sem að ég fer yfir stöðuna í kjaraviðræðum og rek atburðarásina stuttlega sem að var til þess að þetta stóra bandalag næstum því allra aðildarfélaga Alþýðusambandsins náði að koma sér saman og ákvörðun var tekin það að fara sameinuð í þessar kjaraviðræður. Í því myndbandi þá óskaði ég eftir því að þið sendu mér í tölvupósti spurningar ykkar og vangaveltur varðandi kjaraviðræðurnar og ég ætla að fá að þakka ykkur öllum sem að gerðu það kærlega fyrir. Við erum núna að útbúa spurningar og svör lista, svona Q&A lista sem að við ætlum að senda ykkur í tölvupósti og sem að við ætlum þá líka að taka upp í svona myndbandi og þá getið þið haft það aðgengilegt þar. Ég vona ég hafi náð að svara ykkur öllum sem að sendu mér póstana og ég hvet ykkur til þess að halda áfram að senda mér pósta með spurningum og vangaveltum á netfangi mitt sem solveiganna@efling.is. Það sem við ætlum að fjalla í þessu myndbandi ávinningurinn sem að við getum náð fallist stjórnvöld á kröfur okkar varðandi breytingar á tilfærslukerfunum og þá erum við að tala barnabætur, húsnæðisbætur og vaxtabætur. Við erum svo heppin að hafa með okkur í allri okkar kjarasamningsvinnu Stefán Ólafsson sem sérfræðingur, helsti sérfræðingur landsins í tilfærslukerfunum og prófessor og hann hérna með mér. Og hann sá sem ásamt öðrum vann þessar tillögur sem að bandalagið fer nú fram með og hann ætlar hér stuttlega að fara yfir þær með ykkur. Takk fyrir og gjörðu svo vel, Stefán. Takk fyrir og komið sæl. Sú stefna var mótuð fyrir þessa kjarasamninga núna að leggja höfuðáherslu á að ná verðbólgu og vöxtum niður og að það gerðist hratt. Það þýðir að við þurftum að fara fram með mjög hóflegar launahækkanir í byrjun sérstaklega og fyrst að kjara aðstæður eru þannig að þá ekki hægt að bjóða okkar meðlumum, Eflingarfólkinu upp á það að fá lágar launahækkanir, það að koma kjarabætur í öðru formi og þaðan kemur þessi hugmynd endurreisn tilfærslukerfanna að hækka verulega þann stuðning við heimili vinnandi fólks sem að kemur úr barnabótum, vaxtabótum og húsaleigubótum til þess að ná kaupmáttaraukningu eftir þeirri leið. Og hvers vegna það viðeigandi? Jú, það viðeigandi og tímabært í raun og veru að gera það vegna þess að á síðustu 30 árum þá hefur verið grafið umtalsvert undan þessum tilfærslukerfum þannig að meðal fjölskyldan hefur tapað það bil 40.000 krónum að núvirði í stuðningi á hverju mánuði úr þessum kerfum. Þess vegna tölum við endurreisnina og hún felur í sér að það muni þurfa alltaf því að tvöfalda útgjöld ríkisins í þessa málaflokka og sem að muni þá skila láglaunafólki og upp í millitekjuhópana kjarabótum á bilinu 30 til 50.000 krónur á mánuði sem eru skattfrjálsar. Þannig þetta eru mjög verðmætar kjarabætur og stærri hlutin af því kemur í lægri launahópana. Ef við lítum á þessa mynd sem að hér sýnd á skjánum núna, þá sýnir hún hvernig ávinningurinn af þessum samanlögðu hækkunum á fyrsta ári sem að koma annars vegar úr launum sem að minni hlutin á súlunni á hverju súlu, ljósgrái hlutin, svarti hlutin það sem að kæmi í kjarabætur úr tilfærslukerfunum, úr hækkun þessa stuðnings við heimilin. Og vinstra megin á myndinni eru lægri launahóparnir, það byrjar við þá sem eru með 400.000 krónur á mánuði og miðja myndina eru cirka meðaltekjur, 750.000 eða svo og myndin sýnir óskup vel hvernig þessi samanlagði ávinningur af
auknum greiðslum úr tilfærslukerfunum og svo launahækkun, hvernig hann kemur með meiri þunga í lægri hópana og fer svo lækkandi þegar það kemur upp tekjustigann. Þessar tölur sem eru sýndar á myndinni eru eftir skatt, þannig að þetta er það sem í raun og veru myndi koma í vasan til launafólksins ef að ríkið skilar því sem að farið fram á við ríkið hækkun barnabóta, hækkun vaxtabóta og hækkun húsaleigubóta. Síðan þurfa fleiri atriði að koma til eins og reglun á húsaleigumarkaði með leigubremsu og fleiri slíkum reglugerðar ákvæðum. En á heildina litið þá erum við að tala mörguleyti nýja nálgun í kjarabótum. Við látum gefum eftir kröfu á launahækkanir fyrir kjarabætur í öðru formi, en síðan þegar við erum búin að ná verðbólgunni hratt niður og hún komin niður á 3,5 eða 4% á næsta ári, þá munu þær launahækkanir sem að gert ráð fyrir að komi þá munu þær skila ágætum kaupmáttarauka til að vel upp tekjustigann. En hlutfallslega verður kaupmáttaraukningi mest í lægstu hópunum vegna þess að formið á launahækkunum þessi flata krónutölahækkun sem að Efling hefur út í gegn lagt áherslu á. Þannig farið ný leið og leið sem að mun að mörgu leyti ef að hún gengin alla leið, hún mun marka tímamót í þróun velferðarríkisins á Íslandi og styrkja stöðu heimilana gagnvart sveiflum í afkomu og sérstaklega líka í krísu, en almennt hækka kaupmáttarstigið fyrir launafólkið. Takk fyrir.